Amerika yani şey olduğu zaman sürdüğü zaman dünya zatürre oluyor. Türkiye daha beter oluyor tabii ki yani. Çünkü o Türkiye'nin birinci derecede ticari ortağı Avrupa. Avrupa'da Amerika'da kötü olursa işler Avrupa'da da kötü oluyor. O zaman Türkiye'de de doğrudan kötü olmasını bekleriz ki bizim zaten dışarıdan bir şeye de ihtiyacı yok. Bizde zaten kötüye gidiyor. İşte kapasite kullanımıydı, sanayi üretimiydi, bilmem neydi. Bunlara baktığınızda zaten iyiye giden bir şey gösterge yok orada yani. O zaman daha da beter olur.